Allinchamusqas kachunku pichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay ch'askachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Sol Lucero nisqata. Pay takirenqa noqa yupaychakuyta yachaniña, chayta uyarisun qhawarisun imarayku kay chaskisqa Daniela Huanca 3894 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chantapis kay takiy runa karisan kay suyu Boliviamanta, chayraykus mañariyman runa masisniyta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta. Hinaspataj tukuy imatachus rikuchimuwasun kay videopi qhawarisun. Chantapis apachiy munani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita pichus chimparimunku kay kanalman, pichus k'askarimunku kay kanalman, pichus qhepakunku kay kanalman, qankunapajpis. Allin p'unchay kachun tukuypaj. Chantapis mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika takiykunas karisan, tukuy laya takiykunas qankunapaj uyarinaykichispaj, qhawarinaykichispaj. Chayman hina ima takiytachus qhawarikuy, uyarikuy munankichis, mañamuychis noqa apamunaypaj. Chayman hinataj askha takiy runasta rejsisun. Imatawan niyman? Ah, amataq qonqaychischu makisituykichis oqhariyta, chayman hina yanapawankichis qhelqarispa, chaskis apachispa. Imarayku kay algoritmo YouTube nisqa, chayqa rikuchenqa tukuy laya runasman. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy viernes les traigo a la artista Sol Lucero. Ella nos va a interpretar la canción Aprendí a valorarme. En quechua, noqa yupaychakuyta yachaniña. Esta artista es boliviana, por lo cual pido a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan de esta artista, así también a aquellas personas que conocen de otros países, ¿no? Porque los artistas no solamente es de un país, es de todo el mundo, porque la música, si nos llega, nos gusta, sin importar la nacionalidad del artista. También quiero enviar un gran saludo a todas las personas que me han enviado mensajes, que se han suscrito, que siempre, que siempre me están mandando mensajes y poco a poco voy respondiendo. A todos ellos, un gran saludo, un gran apretón de manos y que tengan un buen día. ¿Qué más? ¿No? También invitarles que vayan viendo los videos que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Pedirles que levanten la manito, me apoyan con eso, que comenten, que compartan. Así el algoritmo de YouTube me va a ir compartiendo por todas partes de esta plataforma, ¿no? Sabemos que existe en todo el mundo. ¿Qué más? Yo creo que nada más, ¿no? Si me olvida, ah, he olvidado pedirles que de donde ustedes me escriben, de qué país o de qué pueblo, lo que sea, mencionen. Así vamos a ver de qué países más nos estamos integrando en este canal. Bueno, sin más que decir, vamos a escuchar la canción Aprendí a valorarme, noqa yupaychakuyta yachaniña. Así es que veremos de qué se trata. Sol Lucero, concierto en vivo. Buenas noches, mi gente maravillosa. Y en el escenario, la auténtica voz y original. Ah, mucho ritmo. Sol Lucero. Y su nuevo amanecer. ¡Hey! ¡TDT! Una vueltecita. Eso, Oh, Vueltecita. eso. Y una vueltecita. Cumbia chicha. Dice, ¡Ay, dice. qué rico! Pasito, pasito pa' este lado, pasito, pasito pa' otro lado. ¡Ay, qué rico! Yo creo que Sol Lucero es de La Paz por la vestimenta, es una paseñita, ¿eh? Ya hemos visto otra artista también como Alwa, Alwa me parece que es una artista que hace música urbano, ¿no? Y ahora encontramos una paseñita también que hace una cumbia, ¿no? Las mujeres se van desenvolviendo en este campo. Qamkuna rikushankichis llaqtamasis kay llaqtamasinchis kanman kay llaqta La Pazmanta qhawankichis imaynatachus p'achasqa chantapis riqsinchisña wak takiy runa imaynatachus paseñita hina p'achakun kay Alwa sutikun pay takirin kay takiy urbano nisqata. Y kunan uyarinallapuni imamantachus kay takiy nimunqa, imatachus nimunqa uyarina. Ahora qué quieres, a qué has venido a buscarme, a golpearme otra vez, eso yo no te lo permito. Mi vida ha cambiado y yo aprendí a valorarme. Quieres maltratarme como antes lo hacías conmigo. Ya no quiero golpes, ya estoy cansada de tanto sufrir. Mi vida ha cambiado y yo aprendí a valorarme. ¿Cuántas mujeres han aprendido a valorarse después de tantos golpes? No tenemos que esperar los golpes ni los malos tratos para valorarnos. Todos debemos respetarnos, ahí está la clave. El amor está ahí, pero el respeto es el inicio de eliminar todo lo malo que existe en cualquier relación, que sea amistad amorosa, de padres, de hermanos, de todo. Eso es lo que pienso. Qankuna uyarisawankichis, Noqa yachaniña yupaychakuyta nin, Imarayku pay nin maqaq kanki, tukuy ima ruwawaq kanki nin. Chaymanta noqa nini qankuna mana suyanaykichischu tiyan maqasunanta uj qhari uj warmi, qankuna yachanaykichis tiyan hark'arikuyta, yupaychakuyta nin. Chayman hina yupaychakuspa qankunaqa sumaq runasman kankichis, kankichis y sumaq astawan sumaq runamantaq chayankichis. Chayman hina uj masi wakinkuna chiqninakunku, manaña hark'arikunkuchu ni yupaychakunkuchu. Wawqispi ñañasninwan maqanakunku. Wakinkuna sawrakuytawan maqanakunku, manaña yupaychakunkuchu, chayraykus manaña sumaq kawsay kanchu. Qankuna yachanaykichis tiyan yupaychakuyta, chaymanqa tukuy ima wañuchinkichis, chiqnikuyta, saqra runa kayta. Y kunan uyarina. Mírame. Mírame, qhawariway nin, Ya no soy esa mujer de antes. Con cada golpe que tú destruías, fuiste formando una gran mujer que ahora ves. A ver, a ver, a ver, a ver. ¿Dónde está ese cobarde que te ponía la mano? ¡Que suba al escenario! ¡Nico! ¡Avanza! ¡Estudios! Oye, Cristian, el papacito del teclado. Oh, al papacito del teclado. Ahora qué quieres, a qué has venido a buscarme, a golpearme otra vez, eso ya no te lo permito. Mi vida ha cambiado, yo aprendí a valorarme. Te quieres maltratarme como antes lo hacías conmigo. Ya no quiero golpes, estoy cansada de tanto sufrir. Mi vida ha cambiado, yo aprendí a valorarme. Wajinaman tukun kawsay nin, Imarayku yupaychakuyta yachanña. Chayraykus kunan sumaq kawsayniyuq payqa. Tukuy hina kawsasunman yupaychakuspa sumaqta. Qhawariychis uyariychis nisqanta, chayman hina rikch'ariychis qankuna. Gente, lo que he dicho. Valorarnos es importante, pero no hagamos que crezca el ego. Cuando crece el ego es cuando empezamos a despreciar a toda la gente, a ningunear, como se dice, ¿no? No, el respeto es lo más importante. Tú respetas, ahí fue el inicio y el final de todo lo malo que puede existir en un ser. Uf. Ahora sí, sigamos escuchando porque está buenísimo. Tiene buen ritmo, es una canción triste, pero con ganas, con ganas de transmitir, ¿no?, sus pensamientos, sus ideas, el artista. Pero también es una cumbia que invita a bailar. En los prestes se debe escuchar mucho, con los cumpleaños, con los matrimonios. ¡Oh! ¡Sa, sa, sa! ¡Sa, sa, sa! ¡Guau! Y una vueltecita los varones. Sí. Y otra vueltecita. Se dice. Toma, toma. Tu cerveza. Toma, toma, toma. Tu chelita. Toma, toma. Tu cerveza. Toma, toma, toma. Tu chelita. ¿Han visto la gente que hay allí? En las cámaras de estudio. ¡Guau! Tanta gente. Bastante economía mueve este tipo de canciones, aunque ustedes no lo crean. Estamos escuchando una canción muy movidita, pero al mismo tiempo con un gran mensaje, tanto para varones como mujeres, tanto como para niñas y jovencitos. Así es que decisión de ustedes el respetar a sus semejantes, porque yo ya hace muchos, muchos años empecé, cuando empecé a entender la inteligencia es para eso, no para destruir, como siempre digo. Ay, qankuna yachankichikña runamasis kay yupaychakuna, tukuy, mawllatachu, tukuyta yupaychana, chayman hinataq sumaq kawsay kanqa, chayman hinataq kay hina hatun wasipis hina tusurisanku, ichapis mana, ichapis ñankunasta kicharinku chaypi concierto ruwarpanku, Ma yachanichu qankuna qillqarimuychis kay hina sumaq uyarisanchis kay takiyta. Kunan qallarina uyariyta watamanta. Toma, toma. La cerveza, toma, toma. El internet está fatal por aquí. Cerveza, toma, toma, tu cerveza. Elvia Quispe Solís. ¡Sabor! Gracias, mi gente maravillosa, mi gente más alegre. Arriba la cervecita. Bueno, arriba la cervecita, por el ladito, por otro lado, por el otro ladito, por todo lado. Bueno, así hemos escuchado la canción Aprendí a valorarme, Noga. Yupaychayta yachanin, yupaychakuyta, ¿no? Yachaniña. Es una canción preciosa. No, ¿pa' qué voy a decir que no? Tiene buen contenido la canción. Lo único que puedo pedirles a ustedes es que tengan paciencia. En la zona que estoy, el internet, no sé qué pasa, si por los ventarrones o por no sé qué pasa, que se corta el vídeo. Pero yo hago todo lo posible por complacer a todos los que me sugieren sus artistas preferidos. Como siempre, voy a dejar el link del canal de Sol Lucero para que ustedes vayan a su canal a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. De esa forma apoyamos a los artistas en este canal. Espero que lo hagan, porque yo ya cuando ustedes vayan verán mi mensaje en todos los vídeos, salvo que algunos vídeos ponen para ver para niños, en esa opción no dejan comentar. Muchos artistas están publicando con opción para niños, pero no debería ser así. Pero en la mayoría siempre dejo mi mensaje, mi like y todo, suscrita y todo. Espero que ustedes también lo hagan. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarikunchis kay sumaq takiyta kay imaynatachus kay chullita sumaq takirimun warmispaq qharispaq chayman hina k'aytuta hina saqesaq qankuna rinaykichispaq canalninman chaskikamuychis munani nispa qomuychis qhelqarimuychis chaskitataq hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun kay canalpi hina ruwanchis noqa chayta ruwani qankunata ama qonqaychischu makisituykichis uqhariyta kay videoman chayman hina yanapawankichis qankunapis. Kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachi waj videopi.